kontaŋ kuu le ti. Because moo bee maŋ kaaɲaŋ. Bii a si ke doolu bi jee, wolu be miira ko i be ɲiŋ soto la ɲaamiŋ. So, ɲiŋ association ye a try fo i ye ɲiŋ miiroo soto, pour que minnu ye a loŋ ko i buloo maŋ i koo beŋ ka i maakoyi ɲiŋ na. Ɲiŋ mu feŋ ne ti moo bee kontanta kuwo la. And ŋa a loŋ ɲiŋ ne i la first time ti ka ɲiŋ ke. So maybe by next year, i be feŋ ke la miŋ tambita ɲiŋ na. Because bii, doolu bi jee, maybe i ye kodoo miŋ soto, i be i miira kaŋ maanoo la tuloo. So niŋ wo le niŋ jee ɲaato, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka a tandi le ko n na youtholu, i be cooperate kaŋ ne, and i be miira kaŋ fuwaaroo fanaŋ la le community to. So kontaanoo le miŋ ti, Joosoŋ bee kontaanoo, moo wo moo ɲaa ye ɲiŋ je, hani a tara i maŋ i saafu, i buloo ye i koo beŋ, niŋ i ye ɲiŋ je, i be kontaani na le ko youtholu ye miiroo miŋ soto, miira bete le, pour que fuwaaroo ɲiŋ be saatee kono ka i maakoyi. So n kontaanta kuwo la baake. Alamaa ke la ɲaato taa fanaŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, number one, ntelu foloo kontaanta kuwo la. Because n niŋ i ka ɲoo moyi. Always, i ka n call le, miŋ mu n na idea ti n ka a dii i la. But i ye kuu le start miŋ ye a loŋ ko, niŋ a tara a sotota Jeshwang, woto nte maŋ a kalamuta. Youthsoo miŋ ye a loŋ ko every, i si a fo ko feŋ wo feŋ naata doroŋ, i ka step ka duŋ jee. These tree planting, i ye a ke all over Jeshwang. Set setal, i ye a ke all over Jeshwang. Sunkaroo fanaŋ siita, i ko ali naa ɲiŋ fanaŋ ke. So obviously, niŋ moolu ye i maakoyi duwaa la doroŋ, I believe ko niŋ i ye i maakoyi duwaa la, n be kuma doo le fo la miŋ te ɲiŋ ti. Because comme ko dee naani wuluu kutoo le, a maŋ ŋulumoo dati. So ɲiŋ idea bee soto, so niŋ a ŋulumata fo a taamata. So wo mu Ala tentoo le ti doroŋ, ka i support doroŋ pour i ye taa forward. Yeah, miŋ bi jee doroŋ, comme this time i ye miŋ ke, you know, donation, you know, wolu bee fenketa le because i maŋ semboo soto. So advice mu miŋ ti doroŋ, n be fundraising soolu le ke la, n be a try la, n be kodoo create la ɲaamiŋ, you know, Jeshwang youthsolu, Jeshwang kotoo kelu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, niŋ i ka link, you know, fo i la association o si strong more and more, miŋ ye a loŋ ko they can do more than this by next year, inshallah. But niŋ i ka ɲoo moyi le, n ka advice dii la le. Yeah, thank you. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. N be Ala tentu la, Mansa baa, Mansa fondinsireŋo. Mansa meŋ ye a loŋ ko a faŋo tentu, janniŋ moolu ka a tentu. Ala tentoo koolaa ka sali joŋ ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, Alamaa Ala neemoo niŋ a la kisoo jidi a ma. Wo bee koolaa ka saatewo fondinkewolu tentu ka i jayi, aniŋ saatewo bee, ka bo alkaalu baa la, aniŋ saatewo alifaalu bee. Ntolu kontaanta baake le. I si a fo n be lafiriŋ meŋ na, aniŋ n na hamoo meŋ ti, aniŋ n be meŋ ke kaŋ saŋ jamaa to. Bii ŋa a je, n na dimbaalu naata, i naata wo le muta n bulu pour i ye a taamandi. Wo mu kontaane kuu baa le ti. Kaatu aadatan, n maŋ a fo mennu maŋ a loŋ, bari Jeshwankoolu mennu ye a loŋ jaŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, saŋ wo saŋ, a siyaata sanji 10 ti, i si kafuwo ke ɲoo ma, i ye meŋ soto, mennu ye a soto, i ye a samba naŋ, i ye a dii moolu la mennu maŋ a soto. Woto, niŋ n na fondinkewolu naata, i ye i buloo duŋ wo kuwo kono. N ke ɲiŋ kuu ɲiniŋ juuna le nak. N meeta ɲiŋ kuu nooma le. Wo fondinkewolu saatewo karoo bee kumandi, n ko i ye ko saa ali bee naa. Moo kiliŋ buka kuwo ke, i ye a fo i be continuer la a la. I be a ke la le, i ye a yitandi i la, i ye a ke ɲaamiŋ fo i wulita, i ye a yitandi moolu fanaŋ na, i ye a ke wo ɲaama. Alhamdulillahi, saayiŋ i be katoo ke kaŋ ne. Bari n lafita a la ɲaameŋ, bii ŋa wo je mennu to, ŋa wo je ɲiŋ fondinkewolu to, fo kontaanoo, ka misilimoolu taa ka i suntendi sunkaroo kono. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be i yaamari la meŋ na, i be meŋ ke kaŋ teŋ, i ye a tara le fo i be ke kaŋ jaŋ. Bari komeŋ saayiŋ, ntolu ye a je le ko ntolu le lafita taa la pour ka ɲiŋ bee muta ntolu bulu. Nduŋ nte d'accord te a la le. Ntolu meŋ be a ke kaŋ jaŋ, n d'accord te a la pour i ye a muta, i ye continuer a la. Alhamdulillahi rabbil alamin, Jeshwankoolu ka fatiyaa le kodi bondoo la. I fatiyaa ka feŋo bondi. Niŋ ntolu faŋo loota, walla ntolu faŋo bulata kooma, walla n faŋo maŋ mammaŋ, wo kaŋ ne moolu la mammaŋo ka kaaɲaŋ. Bari jaŋ, i ka a kafu ɲoo ma, wuri 300, saŋo doolu wuri 400, saŋo doolu a ka naa fo 500,000 dalasi. Jeshwankoolu ka meŋ dii ɲoo la, ka a dii moolu la. Wo niŋ ɲiŋ naata i ye i buloo buloo kono. Wo moo bee kontaani, bari nte kontaani ka tambi moolu bee la nak. Kaatu n si a fo, n be dookuwo meŋ na, fondinkewolu lafita naa la pour ka naa kawuta n bulu. Wo ye n kontaani baake. Fo de yaamariroolu be jee le n be meŋ fo la. aniŋ ntolu ka a ke ɲaameŋ. Nte wo tula je feŋ ɲoo fo. Imma alhamdulillah, sadaa meŋ ɲiiɲaata sadaalu bee ti. Sadaa meŋ kulloota moo maŋ a kalamuta. N maŋ a fo bakaasoolu ɲinnu. Wolu, moo be wo je, moolu ye mennu ye kodoo samba naŋ. I ye a je ko kodoo meŋ samba naŋ, a dunta ɲiŋ bakaasoo le kono, kummaata baake. Bari a bi taa mennu yaa, i si hakili tutu baake, i ye sutura baake, i ye i la horomoo tanka. Ntolu aadatan, n ka moolu yaamari meŋ foloo foloo la, wo le ɲiŋ sonkoo moolu feŋo si a dii ɲoo la. I niŋ meŋ be siiriŋ, almaamee kana a kalamuta, moo koteŋ kana a kalamuta, tali ye meŋ soto i ye a saŋ i ye a dii a la. Wo le mu n na landi kuu foloo foloo ti. Landi kuu fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ka a yitandi i la ko, niŋ meŋ maŋ wo ke noo landi kuu fulanjaŋo, i ye taa i ye a saŋ naati bitikoo to, i ye meŋ saŋ jee kayitoo samba n ɲe naŋ, n fanaŋ ye kayitoo sika ŋa a dii i la, i ye taa naati bitikoo to, i ye a taa jee, bitikoo to i ye a taa jee. Sandirilaa bi taa bitikoo to, tarilaa taata bitikoo to, jumaa le ye a loŋ, jumaa le ye a taa? Jumaa le ye a loŋ meŋ ye a soto, meŋ maŋ a soto? Kuu labaŋ labaŋ wo mu ntolu ti. Ka feŋ sika ka a duŋ n bulu, bari niŋ i ye a duŋ n bulu, ntolu bulu faŋo ntolu la landiɲaa to. N ka taa ŋa a bee landi bitikoo to, ŋa kayitoo sika ŋa a safee ŋa a dii i la. I maarii ye taa a taa jee, sandirilaa bi taa taa la jee ɲaameŋ. I fanaŋ be i la kayitoo samba i ye a dii bitikitiyoo la ɲaameŋ, a ye i la bakaasoo dii i la. Alhamdulillah, n be wo le lafaa la jee. Aniŋ kuu labaŋ, niŋ i be feŋ safee la i la rekodoo la i la bukoo kono, i si toolu safee jee i ye record jee, a diyaata i ye ɲaameŋ. Bari i be feŋ wo feŋ fintindi la media, i ye telephone number dammaa safee, i ye kontoolu safee, i ye telephone number safee. Wo kummaata baake. Ala ye moo horomaa le, a ye moo buuɲaa, niŋ moo bee lafita buuɲaa la. Niŋ ye nte de, niŋ alimaamoo, niŋ i ko i be feŋ dii la a la, meŋ mu sadaa ti ko ŋa naŋ ka na sadaa dii alimaamoo la, ka alimaamoo loŋ ne. Ate diyaa la nte ye ɲaameŋ, moo bee te lafi la wo ɲaama. Woto ka a lafaa wo la, komi nte be a ke kaŋ ɲaameŋ, wo le wo kuwo ti. Alhamdulillah rabbil alamin, kontaanita, moolu be a ke kaŋ nte ɲaameŋ. Nte bo la jaŋ, fo n si moolu bee tentu ka i jayi, Surujo Sonkoolu. N be ɲiŋ yitandi la ali la ko, ɲiŋ kana daŋ sunkaroo la, a ye continuer. Ŋa ɲoo maakoyi. A maŋ ke moolu ka domoroo ke sunkaroo dammaa le. Hani sunkaroo te keriŋ moolu ka domoroo ke le. Mennu Ala ye karafa feŋ na, ali moolu jiibee kari wo kari ali ka feŋ dii moolu la, mennu Ala, mennu buloo maŋ i koo beŋ. Surtout musoolu mennu i keemaalu faŋ banta, dimbaalu be itolu le bulu, i be luwaasoo la, dindiŋolu la karamuŋo be itolu le bulu, i la dabaasoo faŋo be i buloolu le kono, wo la kuwo koleyaata baake nak. Meŋ jamaa kuu te taama la fo i ye tambi dulaa fuloo la, fo i ye tambi marsewo to, walla i ye taa gaadinoo. Dimbaalu be i bulu, kafuriŋ ɲiŋ ne be luwaasoo la fanaŋ na. A maŋ daŋ wo fanaŋ na, dimbaalu la kuwo bee la tara. Ntolu karanta ɲaa wo ɲaa, musoolu ka i buloo laa i la, i ye a fo n ɲe ko ali feŋ dii n na. Bari mennu maŋ moo soto ka i buloo laa meŋ ye, feefewo ka taa ka a feefee, wolu moo bee ɲanta i miira la wo duŋ wolu la baake, meŋ jeta kummaata. Niŋ ŋa bo wo to, alhamdulillah rabbil alamin, moo bee si a kata. N ka ali ɲoo maakoyi. Nte bo la jaŋ n na baari musoo, Aja Mariama Seck, fo ka a tentu ka a jayi. A taata takriban sanji 2, meŋ siyaata wo ti. Kari wo kari, a si maani booroo samba le, luulu le mu walla wooro le mu. A fo a dii moolu la mennu be suulariŋo la. Woto sadaa bondoo, sunkaroo la baraajoo warata bee ti ko, bari a maŋ daŋ sunkaroo dammaa la de. Sunkaroo kono aniŋ sunkaroo banta la, moolu ka domoroo aniŋ sunkaroo banta la de. Moo si ke ko Aja Mariama Seck. A la naafuloo ɲiŋ, Alamaa Ala ye barkoo ke jee, a la dimbaayoo la, Alamaa Ala ye barkoo ke jee, Alamaa Ala ye barkoo ke a faŋo. Alkuraanoo niŋ i ye a je a naata hani history mennu warata, a ka i senkele. Mennu ka kuu baalu ke kuu kendoolu to, Alkuraanoo ka i too fo Alkuraanoo kono. Mennu fanaŋ ka kuu jawu baa katawo ke fanaŋ, i la kuu jawolu warata, Alkuraanoo ka i faŋo toolu samba history kono. Wo le ye a saabu Joosoolu la history te ɲina noo la. Aja Mariama Seck ka taa meŋ ke le, kari wo kari, a si feŋ samba naŋ ka a dii misikinoolu la. Kari wo kari a si feŋ samba naŋ, a fo a dii moolu la mennu na suuloo be a kaŋ. Meŋ taata sanji 2 sii. Woto wo la naafuloo, Alamaa Ala ye barkoo ke jee. A faŋo ɲiŋ, Alamaa Ala ye barkoo ke jee. Bari n be n daa la wo sii la Old Jooso moolu bee, ka bo n dafaŋo kundiŋolu, aniŋ moo koteŋolu bee, n bee si a kata. Kari wo kari, hani i be maani booro kiliŋ ne, i ye i faŋ sarasi maani booro kiliŋ ne la, walla maani booro fula la, ŋa a dii moolu la, n fanaŋ ye a miira ko, n na kuwo be ɲoo ɲaato domandiŋ. Ka ali bee tentu, ka ali jayi, nte bo jaŋ fanaŋ, mennu be kuwo ɲaala Abubakar, aniŋ a la ɲiŋ tiimoo moolu, ka i tentu, ka i jayi, n si a fo ali continuer. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a commencer, niŋ i lafita a ye taa, i be bataa le taa la foloo foloo. Fulanjaŋo niŋ i lafita a ye taa, i ye a tilindi siloo kaŋ. Maadaama niŋ ali ye wo ke, ali sonta bataa la, ali ye a laa siloo kaŋ, ali ye meŋ taa moolu bulu, ali ye a dii moolu la, moolu ye a kalamuta wo ɲaama. Ali si feŋ dii, ali faŋo meŋ si, ali si miliyoŋ dii moolu la. A si feŋ dii moolu la fo meŋ siyaata miliyoŋo ti. Ka ali tentu ka ali jayi. Ɲiŋ ne mu fondinkiyaa ti. Ɲiŋ ne mu ka kata i la community ye. Ɲiŋ ne mu fanaŋ ka kata i la bankoo ye. Ka a fo Araaboolu ye a samba naŋ, walla moolu ye a samba naŋ. Araaboolu niŋ moolu si a samba noo naŋ ne. Bari ɲiŋ bula bula le kono jaŋ, Siyoŋ kono jaŋ. Woto niŋ m pareeta, kuwo kuntoolu pareeta le jaŋ, n si a bee ke noo jaŋ. Woto m be bee tentu la, m be jayi la, m be meŋ fondinkoolu tentu la ka i jayi. M be duwaa la niŋ i bee, Ala maŋ ali bee sura mantaa doo la. Moo wo moo be meŋ kaŋ, i la karaŋ ne mu, i la dookuwo, i ye continuer. Bari ali ye continuer fanaŋ ka loo community, ali ye loo society ye, ali ye continuer wo la. Nte bala jaŋ fanaŋ ka alitolu media fanaŋ tentu ka ali jayi. A ye a kata baake nak, ali bee be ɲiŋ tiliŋ kono, ka naa moolu la kumoo fo dinkiraa to, demeŋ ntolu teŋ faŋo taa fondi ɲoo la. Alamaa ali ye kayiri ke n niŋ ali bee, ali bee moo kendemaa be jaari biɲero. Ala baraka, salli ala Muhammad. Assalamu alaikum. Good morning once again. Oh, we are now in the afternoon because I am super excited. That is why I don't even know the exact, I mean, situation that we are in. M be moolu bee kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la baake. Alhamdulillah, hadamadiŋo daal fo ka Ala doroŋ tentu. Kaatu n talata ɲiŋ achieve noo la without ate. So, m be Ala tentu la baake, miŋ ye a tinna m be ɲiŋ ke kaŋ. Komi i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ntelu faŋo ye a je le comme ça n si a ke noo. In this community here, moolu ka activity jamaa le ke. Ka bo cleansing exercise la, comme media faŋo ye a loŋ ɲaamiŋ, ka taa fo tree planting na, and some other works. But since last year, in the Ramadan, moolu ka iftar fanaŋ dii le. That is the Ramadan project. So this year, moolu ye wo le gana warandi teŋ, moolu ye a ke in this manner. Wo leŋ ka sukuroo saŋ, ka maanoo saŋ, aniŋ ka tuloo saŋ, ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko wolu la suulata a la. I do want to say that ɲiŋ a maŋ ke for the Muslims only. For the brothers and sisters in the Christianity, we deem it important to have them included because Christians are also fasting the month of Lent. That is what propelled us to have them included because it's part of humanity. And one has to be merciful to humanity. There is no distinction in serving humanity. And there shouldn't be any distinction in serving humanity. That is what propels the Old Joshua Youth Advanced Development to include everybody in this. Yeah, wo le ye a tinna m be ɲiŋ ke kaŋ, not only tree planting, not only cleansing. Yeah, well, with that, i ye a loŋ, normally there are, I mean, controversies on that area. N na imam la kumakaŋo moyi le, nte faŋo personally, n niŋ a kacaata baake le. Miŋ bi jee doroŋ, the organization would not force anybody to have a video or tête-à-tête with. We are going to make it optional. If, for instance, any beneficiary wants to share or wants to express his or her feeling or happiness or gratitude towards the organization or towards the country or to the people in charge, I mean, we'll be glad for that. But moolu te a londi la moo kaŋ by force, ka a fo ko, a maarii fo n si video taa walla fo n si nataaloo taa a la. That one is against human rights, and we're not going to do that. So privacy is something that ntelu faŋo we conceal so much. Moolu ka moolu la privacy conceal baake le. So wo kamma la, a la kumakaŋo ɲiŋ n ŋa a respect baake le, n ŋa a buuɲaa fanaŋ. Miŋ bi jee doroŋ ntelu te moo fanaŋ forcer la pour ka video taa a la, walla ka nataaloo taa a la. Kaatu miŋ bi jee doroŋ, moolu le ye i la kodoo dundi jaŋ. I ye i la kodoo dundi jee le because i ye feŋ ne fanaŋ expect at the end of the day. Wo lem feedback. So for feedback ɲiŋ ka a dii, this is the only way moolu si feedback dii noo ɲaamiŋ. Moolu ye i la kodoo dundi jee le, i lafita le i ye a je i la kodoo ɲiŋ a taata ɲaadii le. Wo le ye a tinna Old Joshua Youth Advanced Development, we believe so much in media coverage. Any activity we do, we make sure that the media is present so that at least people out there would know what we are up to. And should people put their monies in, they would also know where those money go to. So it's important we be transparent. Well, at this moment, for myself, I am just super excited. So I think that is one of the biggest words I could share with the public. And I really have to be, I mean, I shouldn't be unapologetic. I really need to express the gratitude and the appreciation to certain individuals whom without this would have not been possible. The presence of the Old Jeshwang Youth Advanced Development Executive Board or Executive Committee made this possible. Without them, this would have not been possible. The executives are the ones you are seeing in the reflectors. These are the young people of Old Jeshwang. These are the young people of the Gambia who believe no return, who believe that through humanity service they can salvage their country. And that is what propels all of them to take part in this crusade. And it's my duty to also thank certain individuals. We had the Alkalo here, we had the Imam here. We also need to express our thanks to the councillor and to even the National Assembly member as well for their advices, for their ideas towards these things as well. And it's my responsibility to thank the sponsors who put their finances, their monies, their business contributions into this activity. The shops such as Burgi Spare Parts, and the Azimex. You have Amina's Gas under the leadership of Abdullah Salah. You have the health center, Old Jeshwang Health Center. You also have the Awada, you have the Alken Group. All these people contributed, I mean, magnanimously. And we need to be thankful for that. There are certain individuals who also contributed. The likes of Sheriff Fati, Buba Damfa, and you have the Super Singate and a host of many people. They've contributed immensely in this project. And that is why we are doing this. Without them, this would have not been possible. M be i tentu la baake, m be i jayi la. And there are certain people in diaspora. You have, for instance, the F.O. Joof, you have the Ramatullah Cisse, and so many people whom they just show within a day or within 2 days and they said, "Oh, we need to take part in this. We need to contribute because we are from this community." So m be i tentu la baake, m be i jayi la. And it's my responsibility to also thank the media for, I mean, covering this amazing work. It is because of that outreach that makes us reach where we want. So we thank you enough for that. Thank you so much for this. And I do want to say that this is the tip of the iceberg. In the years coming, we are going to do it bigger. This organization led by the youths of Old Jeshwang and the Gambia at large, we're going to make it bigger, and I thank you all. Yeah. You come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart, it never dies. Oh, Ramadan. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka Jërëjëf, kontaan nañ. Fuñ toogee ba gis youth fii Jeshwang yi def nii ba di indi maalo, sukkur ak riz, boobu kontaante la. Lent bi ak weeri koor bi this year yëpp a bokk, because yëpp a nekk benn. Christian yi ak muslim yi ñëpp benn lañ. Dafa nekk ne ñii dañ gëm si lii, ñii gëm si lii, waaye yëpp benn la. Waaye kontaante la te mbégte la tamit. Yal ngeen toog ba di ko def at ak at ak at. Ngeen toog ba yéen tamit ñu di leen koy defaral seen doom yi, seen sët yi, ñuy joxe tamit. Yal na Yàlla wërsëgal leen saa su nekk muy ubbeekoo ñoom si barke Yesu Krista. Anyway. And I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart. Li ngeen a liggéey nii, yal na leen ko Yàlla continuer. Yàlla may leen wér. Yal na leen Yàlla lafal cat, musal leen seytaane. Ñun baadoole lañ daal. Yàlla ngeen ñëw sigil ñu. Yal na leen Yàlla lafal cat, musal leen seytaane. Man de lu may ñaan, yal na leen Yàlla may wér. Tam, li ngeen liggéey nii, yal na ngeen am jiw bi nga xam ne bu ëpp bi ngeen génn. Ka a fo ali ye ko a barka doroŋ. Alamaa bota daameŋ, a jamaa baa ye siyaa jee. Ŋa a fo ali ye a barka, ŋa a meŋ ɲiŋ ne mu first time ti n be siifaa soto la. Dulaa m be a fo la ko a barka doroŋ, a barka. A bota daameŋ, Alamaa ye a bee, a siyaa jee.